Sadistic bitch. Rwy'n sbio'n hollol fi incwm ar fryniau llich sy'n gwbl llwm a'r bobl yn cywio am eu cacs os rhaid cynnal sgwrs lawr llinell fax. Fucking hell. Pwy oedd y cythreiliaid daeth yn gynt i gynnig dryswch darnau pint a gadael ni'n hollol sgint i gicio cerig yn y gwynt. Os o'n yw uffern cynnar tân, os o'n yw'r nefoedd caria ymlaen. Eto, os o'n yw uffern cynnar tân, os o'n yw'r nefoedd caria ymlaen. Os hwn yw uffern cynnar tân, os hwn yw'r nefoedd caria ymlaen. Wel, mewn amser ac awyrgylch ffrind, mae dagrau dadlau'n cyd-fynd. Os hwn yw uffern, dyr yma. Os hwn yw nefoedd, just arosa. Ac os hwn yw uffern cynnar tân, os hwn yw'r nefoedd caria just cewch eich beiblau, tynnwch y beiblau oddi wrth Pyrdonig off y piano, taflwch nhw yn y tân ac os yw hwn yn cariwch ymlaen. A'r is-deitl yw'r gan hon yw Hunanladdiad Hywel Gwynfryn.